beli. Keluar lo! Hei Pitung, berani-beraninya ye datang ke sini, ha? Mana babi gua? Kalau enggak, lo semua gua kasih pelajaran. Pelajaran, ha? Pelajaran apa? Lu ngapain sih? Gue mau action doang. Siapa tahu ada CCTV. Tadi direkam, masuk sosmed, viral. Iya. Yeah. Kita ini pengen ngerampok. Oh, kayak bercandaan di gang aja lu. Iya. Baru pertama kalinya nih gue ngerampok dua rombongan kayak gini. Sama vokal grup. Nah, yuk. Yuk. Ayo. Nih. Ini nggak dikunci ternyata. Wah, ada dua. Ada dua. Roti lapis. Berlapis. Ini rumah kayak roti lapis. Ini orang kagak niat amat bikin rumah. Ingat, hasil rampokan kita ini bukan buat kita, tapi untuk ngebantu rakyat yang kesusahan. Dan jangan ada niat sedikit pun untuk menguasai ini, ya? Iya, kita paham Bang Pitung. Dulu kita emang preman yang suka berbuat jahat. Tapi alhamdulillah kita semua udah insaf ya. Iya, walaupun kita ngerampok lagi nih, tapi ini niatnya kan buat bantu orang yang kesusahan. Semoga perbuatan kita ini menjadi amal kebaikan buat kita semua ya. Amin. Kagak ada ya, kebaikan datang dari kejahatan. Nih. Ternyata abang belajar agama dan silat sama Pak Haji Naipin hasilnya cuma buat perampok. Tapi Ning, kita kan ngelakuin ini buat kebaikan, Ning. Buat ngebantu orang yang kesusahan. Nining. Gimana dong? Gimana nih? Pitung! Pitung! Pitung, ada centeng Belanda datang lagi ke rumah. Babe lu ditangkap dibawa ke markas Belanda. Babe lu ditangkap dibawa ke markas Belanda. Semalam lu nyatronin rumah Mr. Kelly Van Cimol kan? Nyari penyakit aja. Orang mau sehat tuh nyari penyakit, cari duit biar banyak. Ah. Bang Pitung sengaja ngerampok rumah Daryl karena Bang Pitung nggak suka ayah berteman sama Bang Daryl. Ah, urusannya jadi runyam begini. Lu sebagai abang harus ngasih contoh yang baik buat adek lu, bukan malah begini. Malu-maluin lo. Kagak ada dalam sejarahnya keluarga kita jadi perampok. Ya, Pitung ngerampok bukan? Ah, udah. Nyak nggak mau, nyak nggak butuh penjelasan, ya. Ini bagaimana urusannya? Hah? Gimana? Gimana nasib babe lo, Tung? Kalau ambe babe lo didor, ah bagaimana, Tung? Hah? Babe lo tuh laki-laki langka, nyak ngedapetin babe lo tuh hadiah door prize. Ah, gimana? Banyak banget yang demen sama dia, cuma nyak yang bisa ngedapetin. Kalau nggak ada babe, siapa yang jagain kita, hidupin kita? Lu bener. Yang jagain dan hidupin kita itu bukan babe, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala-nya. Nining tenang aja. Ayah akan bantuin babe. Tapi kalau babe harus tidur sama Belanda, insya Allah babe akan masuk surga karena babe mati syahid. Lu ngomong lu kayak orang bener, ustadz lo. Habis ngerampok aja ngomong kayak bener begitu, ah? Lu Lu juga pada, ah? Ngapain lu ngajak Pitung rampok? Yang kalian lakuin itu, ya. Abang ngapain diem sini? Selamatin Babe sana. Iya. Bang Pitung. Bang Pitung. Let's go. Bu Jenap, kasihan banget ya lakinya diseret-seret sepanjang kampung. Pasti aib banget tuh, ya nggak Tong? Iya, kayak nggak punya harga dirinya banget, sekucil pun. Ujung calak. Ini lagi puyeng ya mikirin ini masalah. Jangan malah dikompor-komporin. Jadi Nining berteman sama anak Belanda buat jadi umpannya. Maksud gua apa? Iya, bye-byein anak Belanda supaya tahu hartanya disimpan di mana. Pion catur. Lu sama ya sama emak lo ya. Lemes. Bilang aja, lu iri kan sama Daryl gara-gara Nining lebih suka main sama anak Belanda daripada anak pribumi yang culas kayak lo. Lebih baik jadi orang culas daripada jadi perampok kayak anak lo. Mending sekarang lu berdua pergi daripada lu berdua gue sang-sangin di pohon kelapa. Pergi! Takut. Hah? Gue pindahin ke planet lu. Gimana ini? Hei company, keluar lo! Hei Pitung, berani-beraninya Ye datang ke sini, ha? Mana babi gua? Kalau enggak, semua gua kasih pelajaran. Pelajaran, ha? Pelajaran apa? Bahasa Belanda? Matematika? Maaf, kita tidak mengundang guru les ke sini. Apalagi guru lesnya begunjal macam Ye. Pergi sana. Ayo serang! Kali, tembak! Hei, kau tembak! Hah? Tidak kena. Aduh, tembak bareng. Cepat! Habis tuh. Hah? Peluru habis. Lawan jangan kosong. Cepat! Tapi tuh... Cepat! Tahu ah! Hei, kau malah tiduran ye di situ, ha? Maju, maju! Nggak kuat, Tuan. Aduh, gimana Tuan? Tuan, coba lawan dia, Tuan. Loh, jangan nyuruh aku, badan kamu lebih besar. Tapi kayaknya dia lebih jago, Tuan. Gimana kalau kita lawan sama-sama ya? Macam-macam ya. Ya! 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 Kembaliin bapak gua! Cepat! Bang Pitung, Bang Pitung. Setiap jagoan pasti ada kelemahannya. Dan kelemahan Ye adalah peluru emas. Lo tahu dari mana? Udah mata-mata, tunjukkan pesonamu. Kenapa lu kasih tahu? Selama ini, engkong tuh sayangnya sama Bang Pitung. Ayo cucu sendiri aja, sampai dicuekin. Ayo sakit hati. Sekarang, ini pembalasannya. Bang, jangan Bang. Bang Pitung. Bang Pitung, jangan Bang. Bang, jangan pergi Bang. netizen. Gimana tadi? Udah lihat kan kerennya si Pitung? Udah pasti mantap dong. Jadi itu Pitung itu salah satu aja tuh.